Helo, Gwenllian Beino ni fi. Fi yw cydlynydd rhaglen y cerdd a dylunio fan hyn yn Prifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant ar Gampws Cyfyrddin. Mae'n gradd newydd sbon, gradd cyntaf o'i fath trwy gyfrwng y Gymraeg yng Nghymru, ac ni'n gyffroes iawn am y gradd newydd hyn. Pwrpas y gradd yw bod ni'n edrych arno celf a dylunio ar y cyd ac wedyn ni falle datblygu wedyn ni mewn i pynciau unigol i'r myfyrwyr. Mae hwnna'n dibynnol ar y myfyrwyr, ond hefyd bydd y myfyrwyr yn gallu aros yn astudio celf a dylunio fel mae lot o bobl yn neud yn y byd y celf a ddydau ar ôl iddyn nhw graddio. Er enghraifft felly bod rhywun yn cymysgu celf gain a illustration at ei gilydd a wneud hynny ar gyfer llyfrau, er enghraifft, so bydd hwnna'n cymysgu celf a dylunio, neu gweithio fel dwi'n wneud y Myd Theatre yn bellwaith, ynddo fe. So, na fath o gradd i ni wedi creu. Os oes unrhyw un yn moyn fwy o wybodaeth, byddwn nhw chi'n gallu cysylltu â fi'n uniongylchrol, sef Gwenllian Beino, yma yn Drindod Dewi Sant. A gobeithio gweld chi yn y dyfodol efo portfolio o waith. Fel bod ni'n gallu edrych arno hwnna wedyn i weld os chi'n addas ar gyfer y cwrs. Byddwch chi'n gwneud cais am y gradd celf a dylunio trwy UCAS, ac yn y gais byddwch chi'n ysgrifennu datganiad personol. Byddwch chi wedyn ni yn cael eich gwahodd mewn i gael cyfweliad gyda fi gan amla yn Prifysgol y Drindod fan hyn Dewi Sant yn Gyfyrddin. Ac wedyn ni, byddwn ni'n gofyn i chi yn y llythyr i ddod â gwaith gyda chi, gwaith o'r gorffennol, rhywbeth fel llyfrau braslunio, falle bod chi wedi gwneud neu gwaith cwrs ar lefel A, neu falle bod chi'n myfyriwr hun a byddwch chi moyn dod â rhywbeth i chi wedi bod yn gwneud ers gadael ysgol neu ty beth, neu os chi ar cwrs sylfaen i ddod â portffolio o waith gyda chi. Byddwn ni'n galw fe siŵr o fod portffolio o waith ar y llythyr, ond dyna beth yw yw esiample o pethau chi wedi wneud yn y gorffennol. Byddwch chi wedyn yn dod mewn i cael cyfweliad gyda fi neu un o'r tiwtoriad eraill sydd yn mynd i ddysgu ar y cwrs. Ac bydd hwnna fath o sgwrs anffurfiol. Dim ond i wneud siŵr bod chi wedi gwneud y penderfyniad iawn am y cwrs a dod i gael chat gyda ni ac i edrych ar y gwaith chi wedi wneud yn y gorffennol. A fi'n gobeithio gweld chi'n fuan iawn. Oce, diolch yn fawr.